Welcome to Kingdom of Arakan TV. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Rohingya bái, gom asó né? Alhamdulillah, añí gom así. Allah beggúnore gom rakók, ar fottor fottor hámica dua. Toi aijja 2023, 9 mac, 9 tarík, 9 October, foñsíc gaide, fura koume zano. Toi en no de ki 9 October aiccé, kúci banai, ferecani dahái, din furai don hén no. Toi mumikká aró bicí ham goríbolla, yattór bec bec gorí ham gorí faribán. Toi añára giyói de 6-7 bosóror bútore ki kamiyabi hásil gorí faijjí, ar añáráttu hoilla gorí kamiyabi hásil gorá foribó, ar honnán mazé ki gorá forer, ki gorá no forer. Fura koumottú añára fura Rohingya zatittú foros yián eriya. Toi arekkán uán hoiyúm, Allar beca beci cúkuriya, 9 October aijja 7 bosór óit gái. Toi añárar báiyaindór, añárar bóinaindór zedún sokorbani, jan mal luksán óiye, Allaye e kurbani indinore kobul gorouk. Zedún añárar maa bóinain cóhid óiye, Arkanor zobinor mazé jonnot nosiyot gorouk, añár torfóttu hámica dua. Toi hár uggúa Rohingyattu monot raká foribó de, gairot ola Rohingyar eriya, begairot, Rohingya koumor bútore begairot hodún asé, hodún gairot asé. Toi gairot ola báiyaindóre hoiyúm de, gairot ola báiyain zendin asé, indinore hoó foribó de. Toi ar indin niki begairot ókkol asé, Mog Bormar gura dóri dóri, nizor maa bafor, nizor egana guccí, nizor zatire, e hóram munissára mazé logiyé de, héilla húdun koum loiyaró, añára aijjó bálobacá de, aijjó ador muhábbot dahái de yián, begairot zetará asé, tarár bútore foida ódde eriya. Zendin niki añárar Rohingya báiyain, zati báiyain así. Toi ó báiyain, duniya yián óiye de, ki buli hoó, boi táke de duniya yián, yiánor mazé, duniya yiánor mazé tuáñra aiccí, hókolla mehénnot gorá foré, feçolla mehénnot gorá foré. Toi ó báiyain, hók hoó de yián mehénnot goillé hámaká fa. Aijja 6 tarikor mazé Israil loi aró Folostini loi aró maramari soillé. Folostini indi mujahid ókkol asé, tará hámela goijjé. Israile sára duniyar mazé dhikala goittó de, Israil uggúa Yuhudi koum loi aró pablik loi 1000 Musolman loi aró pablik loi fuan buli hoil, hén uggúa Israil. Itar decór mazé toddé uggúa faikuri góli faribó, uggúa undur ódde góli no faribó, hén hoiyé de uggúa Israili koum. Te aijja Israilore Folostini zendin mujahid báiyain asé, aijja taré hámela gorí aró te átiyar tátiyar bekkín elaka edde kobza gorí felaiyé, elaka kobza goijjé, becar homiriya, te koicca hone ki dec hodiya, zuddó hodiya, itara e gorer, itara e gorer, maa bala óilde héin dawa. Toi aijja añárattu Allar uore boroca gorí aró, toi Allaye dahá diyé de rasta bái, nobir torika mozin zaile añára hámaká kamiyabi hásil gorí faijjum. Allaye añárare hámaká kamiyabi dibo de yián biccác asé. Toi ó báiyain, mor bóinain, mor báiyain, ulama alama ókkol, murubbi ókkol, tuáñra duniyair mazé aiccó, kessúttu 80 bosór, kessúttu 70 bosór, kessúttu 75 bosór, kessúttu 60 bosór, kessúttu 45, 30, 35, héddur soler de dahá za. Toi tuáñrare Bormar dec yiánot azadi óiye lata. Tuáñrar addada baddada cánti goríye, Briticor thaimot cánti gorí aró hái faille hái faijje. Borma azad ói baade giya 20-15 bosór baade ekká cánti aiccíl. Baade lata Rekáin bini buli hoi aró zettót mazé tamma piu goijjé, hédin lata ocánti Arkanor mazé, Arkan binire Rekáin bini banai, hédin lata ocánti foida óiye. Toi aijja só tarár koume sára agagura duri farer, ham horos gorí aró hái farer, mone hoó de dec yíanor mazé biza loi aró zai farer. Toi aijja eggúa añára eggúa yó héilla koum accílam. Toi añára héilla ói no fari de kiyólla, añára mumkin ki óibo, añárattú ki gorá foribó, ín honikka cesta no gorí. Holom dóriyaye bidecór citizen olla buli ki, zenin ulama alama ókkol asé, bála bála ulama alama ókkol asé, incállah. Ar zenin niki ki buli hoó, ulama alamar nam diyaró thoilla bodoilla fadafadi, thoilla bodoilla bahana loiyaró maincóre giya ki buli hoó, koumoré dómki di, zulum ottacár goré de dahá zar. Toi ó báiyain, koumor uggúa cómazi hoó de ín hían, juwan ókkolor átor mazé. Noujuwane bodoli yó fare, sistemoré bout kessú gorí fare, goittó sailé diya. Toi ó báiyain, aijja añára só dec bicécor mazé zuri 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 tákir, hawai zure fán, bogai zure fán, onekkán kamiyabi hásil gorí no fari. Onekkán kamiyabi hásil gorí no fari de uánolla nize yó kucíc no gorír, ar ar zone goré de yíanoré añára deéi yó no fari. Toi tal híbar mazé ar no foijjó, ze ziyántu fo yíantu koumor bálai óibolla, koumor nozdik bála óibolla, aibó de bái boinaindor, aibó de fuziyaindor zindigi bála óibolla kessú kata gorí zo. Gorí zai bade duniyair mazé duk failé yó akérator mazé cúk faiba, akératot faiba. Ere añára tuáñra za kessú gorí, ta kessú Allar rassé gorí de, Allaré saiyaré gorí de. No hono YouTube ottu tiañ hamai de no, no hono honikka añáráre uggúa saá diyé de no. Aijja hotá iín hoó foré de, edún ferecani bana zeikka zaibi za, añárar koumor ferecani ar de mosiyot ebbe no furar. Toi e mosiyotottú keéngorí uçí faijjum, toi keéngorí mumkin zai faijjum, keéngorí aibó de bái boinaindor, aibó de nosol ókkolor zindigi hoilla cúndor óibo. Híyan zettáran zani, Allar mazé zettáran demak diyé, Allaye zettáran toufik diyé, híyan aijja añára fura koumoré hoói zaidde. Tuáñra eén no thaijjó de ki, ducmone añáráre hók dibo, cúndor gorí zaga zobin dibo, dón sompotti dibo, cúndor gorí aró añáráre zindigiré cúndor goríbo, yá kiyamotor maçor dinot no báifo, uán báfo, honnán. Lori mori aró zedún niki añára mujahid báiyain, horé hána, horé gúm, mucár hóorani, maincór hóorani, maincór galali fúni, edún kurbani di aró aijja Arkanor zobinor mazé zai, zeilla Allar nobiye ar de Allaye hoiyé, e torikaré mani aró jihad goré, te añárattú yó héilla gorá foribó báiyain. Toi aññí eddúr óile rakí, 9 October hoó de yían fura koumor fóros banon. Yad gorí rakíba, yián ekkán añárálla ekkán doroza kúille de din. Hé doroza yiánoré mumkin aró doroza, házar házar doroza asé, ín kúla foribó. Aijja ekkán kúille de, aró házar házar doroza asé, ín kúli aró añárar koumor hók, añárar maa boinaindor bodola, ulama alama ókkolor bodola, e Kuran kitab, e mosjid, madrasa cóhid óiye de, ín bodola loi aró nizor hók loi aró nizor uggúa zobin hola bonibolla cesta goró. Toi Allaye beggúnoré hédayot douk, bonibolla, hókoré hók sinibolla Allaye hédayot douk. Ar añár hotá mazé golti óile maf gorí diba. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Añár hotá eddúr óile céc gorí di.